Tam sim no av dleg ntawm peb lub teb chaws na. Ub, noj su tas ua tej dob dob nplej na, dob daim teb nplej na. Dob dob nplej los txog no ces noj su tag nrho ces so 12 teev 18 fuv xwb ces pw ntawm thaj no nkaus na, ces av deg deg os, tsob ntoo no mas ua zog kais, tsob txiv lwg no li, ua zog kais, av deg deg, tsis paub xyov yog dab tsi, yog lub ntiaj teb no yuav pob los yog Yawm Saub rov khu lub ntiaj teb no, ntshai kawg nkaus li tiam 20 no na, tau luag li lawm. Pw hlo lub hauv paus ntoo no, peb Hmoob ua neej nyob txom txom nyem pem toj siab ces mus ua teb ces zoo li no, dob nplej. Teb ntawm no yog lub roob Siv Puas na, peb roob Siv Puas tim no yog roob Siv Npem, mus tom txoj kev tsheb no, tso rov tim no lawm ces yog roob Siv Npem lawm na. Mus rov nram no ces yog peb lub zos Hmoob Sib Kuav lawm. Hnub no av qeg ntawm peb lub teb chaws no hnub 27 lub 7 hli no nkaus ne, thaum 12 teev 18 fuv lub hnub 27 lub 7 hli 2020 no na. Ub, mus dob nplej nplej zoo kawg, yob nplej pem toj siab zoo kawg tab sis hnub no los pw ntawm no ces pw txog ntawm lub pog ntoo no ces poj niam thiab me nyuam thiab peb tug pw no ces deg deg ntawm qhov no nkaus, tsis tau luag, tsis tau luag ces hu maiv mus li nram tsev tas av puas deg, yog li nram tsev los li tas av deg deg, tsis tau luag. Nram no yog tus dej liab lawm na, peb tias dej liab lawm no, tus dej no yog tus dej loj kawg nkaus tab sis nyob deb deb no rov nrad lawm na. Ub, hnub no mus ua daim teb nplej no ces pw no ces txog noj su tag nrho pw tau tsaug zog ces av deg deg li lawm xwb, tsis paub hais li, tsis tau luag li. Ua neej nyob yog zoo li no mas tsis tau luag li, Yawm Saub rov khu lub ntiaj teb no los yog tib neeg coob coob es ntuj rov tsim dua tib neeg los cas, tsis tau luag li. Peb kwv tij Hmoob, thaum 12 teev 18 fuv hnub 27 lub 7 hli no na, yog peb hli Hmoob ces hnub xiab xya lub 8 hli na. Tau luag, hnov cov laus tias pom dej nyab av qeg no xwb, yog av qeg tiag tiag. Thaum 12 teev no, 12 teev hnub 27 lub 7 hli no deg deg ntawm no tsis tau luag li. Mus dob nplej no lawm.